Jel bre ti, da mi kažeš, što ne voliš Vučića? Što ne voliš Vučića? Ljudi me pitaju. Što sam protiv njega, teli bi da znaju. Što ne voliš Vučića kad on vredno radi, fabrike otvara i puteve gradi? Što ne voliš Vučića, ljudi meni vele, kad on pravi mostove i pravi tunele? Što ne voliš Vučića, on bolnice gradi i zbog njega Srbija sva živi u nadi. U novine piše, mediji prenose, da trebaju svi bre s njim da se ponose. Novine ti čitaj, televizor gledaj i Vučića našeg više ne ujedaj. Nemoj protiv Vučića ti više da laješ, nemoj da ga pljuješ kad ga ne poznaješ. Šta tebi kod Vučića to toliko smeta, pošto je zbog njega nas bar pola sveta. Šta god poželimo nama Vučić stvori, od njega bi svaki drugi bio gori. Što ne voliš Vučića, on je naša dika, od Vučića nema boljeg predsjednika. Što ne volim Vučića? To je priča duga. Zbog njega je Srbija danas teška tuga, zbog njega se Srbija i muči i pati, dok se on sa šljamom svim svojim bogati. Što ne volim Vučića, što Srbiju cedi, što zbog njega beži sve ono što vredi, što zbog njega beži sve što ima dara, a u Srbiji ostaje ološ i fukara. Što ne volim Vučića, što sve rasprodaje, što ognjište naše u bescenje daje, što beščašće tešku u modu uvodi, što na nivo roblja on moj narod svodi, što nameće deci loše kao vrednost, što u njima ubija iskrenost i čednost, što su blud i razvrat sad nove vrline i što se zbog toga po školama gine. Što mu obraz manji neg makovo zrno, što je celu Srbiju zavio u crno, što je kao kurjak čereči komada, što zbog njega Srbija u ambisu pada. S dušmanima srpskim odavno se slizo, afera je nisku golemu nanizo, lešinar je Vučić po najgore vrste, koji ima svuda umešane prste. Gde god da osetiš da smrdi i bazdi, samo se obrati ti glavnome gazdi. Zna se već odavno gde sav smrad izvire i kako se smradovi po Srbiji šire. Ko je epicentar, nulti pacijenat, ko to razmnožava svinja kontigenat, od koga se zaraza ljuta ova širi, otkud te krvopije, otkud ti vampiri. Što ne volim Vučića, jer je on dvoličan, jer je umislio da je nedotičan, posle njega potop i smak ovog smeta, a dok ima njega, bit će beričeta. Što ne volim Vučića, jer je prepotentan i priča nam da je samo on pametan, da mu naći nećemo nikad mi zamenu, dok ga dželat srpski tapše po ramenu. Što ne volim Vučića, jer je arogantan i manipulator, ali onaj galantan, sujetan, nabeđen, nečastan, nametljiv, bestidan i alav, pohlepan, prevrtljiv. Radikalni učenik svog tate Šešelja, što je 100 za jednog teo breda strelja, što je lopov, lažov, protuva i hulja, kojoj za vlast samo zinula je bulja. Što ne volim Vučića, jer je teška pizda, jer će da nas proda, jer će da nas izda, baci na bunište svetske istorije, nije mu do Srba, niti do Srbije. Nije mu do časti svog srpskoga roda, nije mu do zemlje, niti do naroda, nije mu do krvi svih srpskih junaka, nije mu do predaka, ni do potomaka. Što ne volim Vučića? Razloga je mnogo. Da ih sve nabrojim, veruj ne bi mogao, ali najveći razlog zašto ga ne volim, ja ne volim Vučića, jer Srbiju volim.